Supaya jarami nak nyota kerai letakkan padi di tampuknya, supaya nagari nak selesai letakkan sesuatu pada tampeknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat kita balik dalam Beraja Pasambahan. Ikuti video ikut sampai selesai. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan aktifkan lonceng notifikasinya di sana. Oke, kita mulai. Panakiak pisau sirawi kagalah batang lintah buang. Si lodang ambil keniru, dan satitiak jadikan lawi, dan sakapa jadikan kunuang. Alam takambang jadi guru. Kaluak paku kacang balimbiang tampurong lenggang lenggokkan di bawah orang kasaruaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang orang kampung dipatenggangkan tenggang negari jan binaso. Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kok idui indak babudi duduk tagak kamari cangguang. In ke baju dijai indaklah sodang lah takona mako diungkai. Di manolah nagari indak kamaju adat tubona nan lah hilang dahan joran tiang nan dipakai. Supaya jarami nak nyota kerai letakkan padi di tampuknya, supaya nagari nak selesai letakkan sesuatu pada tampeknya. 8 pakaro dalam adai. Nak lurih rentangkan tali, nak elok lapangkan hati. Nak tinggi rancaan budi, nak mulia tepati janji. Nak aluh baso jo basi, nak togoh paham dikunci. Nak balabo bueklah rugi, nak kayo kuek mencari. Pajalan di tampeknya bakato dinan banah. Kok mancaliak sahabi patwi mau kuo samo panjang, manimbang samo barek. Adai lamo pusako sang satitiak indak kailang sabih indak kalupo. Tak kalapuak dek hujan indak nan kalakang dek paneh. Dibubui indak layuh diasa indak mati. Tabujo lalu tabulintang patah. Tasimpan dalam papatah, talipek dalam patitiah, di kakih mangko basuo. Di kambang barunya nampak tiang dek kita memahami itulah adai Minangkabau.